Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au agi pagi tu kira tengah hari meh. Nyadi munyi ku aku endang ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita. Nyadi pagi tadi enda ulih bisi pengawa laban endang udah dipadah ka aku sebedau tu meh ke pagi. Aku endang semampai bisi pengawa belama nyadi tu meh peluang aku. Aku datai becherita kita nyadi ke diatu da pelaba aku engka tak beketu belama tengah hari enggau meh kelemai. Nyadi peninga ngambika kitai enda entu balat bepasau masau jam kena kitai becherita aku ka terus nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27 cherita tu deleka ka aku naka Dundang ke benung belaban enggau Marang. Nyadi maya nya Marang endang udah rebah. Kenu ku cherita. Bala sida iya ke enggau Marang mayuh amat udah mati. Tang iya ke sempat ngelari kediri lebuh maya Dundang ke belaban enggau Marang sempat nudok kediri lebih agi bala sida Aran kenu ko. Aran tu sigi enda entu ka meda Marang udah seduai ke bekerakal ke jaku. Sida pa ngelari kediri enda alah utai baka tu. Pia deh ko laban sida tu udah meda Dundang tu sida lalu nyurut kediri lalu mupuk ngelalai kediri. Mati kitai enti kitai nabak kediri kiya ukai utai da laban. Ku jaku nangi ke dundang nyu iya ga datai ngesah kitu. Pia deh ko bala sida aran. Nya sida iya udah memarang nya rebah sida nadai temu selemut agi nyu udah rari. Nyadi pia mega bala. Marang nya empu pan bisi enggau enggau lari laban orang ke dikarap ke sida iya lebih agi marang meh nyau udah rebah deh nadai orang bukai dikarap. Enti sema kitai tu majak ngelaban engka tak temu magang kitai laban Iban kering Iban siko nya. Pia deko. Bala nembiak ke enggau marang ka nya nyadi sida iya pan enggau lari. Kenu ko cherita bala sida aran tu ke ngelari kediri tadi dulu ge udah udah sida iya meda Dundang sida lalu ngelari kediri. Nyadi bala marang uhh nya ke Agi bisi enggau ngelaban kedua nyadi meda Marang nyudah rebah nya baru sida ke sempat lari-lari. Iya ke enda sempat lari tadi temu ke Dundang. Kebuah sida iya bisi lari bisi enda tu ari penyilap bala sida Dundang iya ke ngesah kiya deh. Enda lalu enggau ngelaban rayat ke bukai nya. Uji sida iya anang lila aja laban sida iya orang ke bukai nadai orang sida sempat rari. Tang sida iya pan enggai mengenyau ke nyawa. Seput nya kitai ko kitai, kitai ka munuh orang kadan orang ga munuh kitai. Aaa nya kebuah sida iya nangi baka nya. Siti utai ke nangi sida iya. Meda marang nya suah amat kena dipantap Dundang tang menda telih enda ngingih. Nya ga utai nangi sida siti takut ke siko nya tak nguyang ngagai sida ke mansang deh tetawih ke duko. Sida sigi nadai pulai ke idup. Ambih utai nya runding nya runding ngemai takut. Enti runding meh ba berani deh mati mati meh. Ukai nya suah deh mati sekali aja ada suba sekali. Nya runding orang ke berani. Aa baka nya meh orang ke ka nyadi raja berani ngembuan runding ke baka nya. Enti antu kasih ke dek iya ka nulung dek laban meda dek berani. Nyadi enti tua ti ke kayang pia. Lapa deh nya kepuas enti antu sinu tua tulung. Enti antu enda sinu enda iya nulung tua. Nadai te tulung pia enda meh nya pedih enda meh telih laban iya rari nadai nya utai medih iya. Ninga munsuh iya enda ka ngelaban pia deh ko antu. Ni ka nulung ne pia ko kita. Uhh. Nyadi sida tu ke rari tadi raban aran. Ingat kita raban aran orang ke begulai enggau si. Sida segana suba deh. Sida segana tu ke nganti da rumah sida din sida segana enggau bini iya ilap enggau bini iya apui enggau bini iya nganti dia enda enda dibai sida suba deh laban enggai ribat laban nya. Nyadi pemulai sida aran tu tadi tak mulai kediri tak enda lama udah nya sida lalu datai. Ba endur sida sekana iya ke ba rumah sementara sida din deh. Kenu ko. Ooh te datai sida te enda munyi nadai mayung te niki ke rumah. Iya meh datai da rumah nya baru sida segana nanya, "Ndai udah pulai kita pia? Nama ta nadai payung nadai semua kita ke ngulai kediri deh?" Pia deh ko sida segana dia nanya sida aran. Ih. Enggai nyadi mayuh. Pia deh ko bala sida aran nadai utai dipanjung. Pamai iya pulai sunyi beketu nemu meh kita. Pia deh ko sida aran sida upung nyaut sida segana. Neh lapa deh ni marang deh. Nama kita enda begulai kediri pia bebagi tubuh. Nadai kami tu bebagi. Sama begulai dia tang amat pama. Iya ke nama Dundang. Nyadi rumah siti keterubah kami debai aku kia. Amat nyamai ngelaban iya. Tak enda lama ngambih ke sida dia bai tuai rumah Marang. Tang mah. Orang angka nya bisi bepadah. Nyau bepangkung ketawa. Bisi deh dinga nya. Nyadi udah nya nyau datai ngesah orang. Siko aja ke nyengala dulu datai. Nya ke ngusai ke bala iya ke debai marang. Peda tanah lama merurut. Udah nya iya besatup enggau marang nyadi andal-andal ati. Enti sema Dunang nya rebah laban marang. Bisi ne pengarap nyerarai ngagai rumah bukai. Pia deka aran tang kepuas iya ke bepantap kurang lebih iya seduai iya bela enda tebunuh ke pangan diri. Tang ne pelaba ke marang nya angka alah tulang angka nyu madai da pantap iya. Tang sigi da peda enda telih tang nyu lama peda nyu lemi selemi tulang iya rebah kami ngerari kediri. Pia deh ko sida aran apu mati meh marang deh enti baka nya pelaba ke sigi mati. Iya udah baka nya udah nadai gaya enda ga nganti orang ke meda Dundang ke mumpung pala enggai bula. Tang iya udah rebah, udah lemi tulang dipeda, udah nadai dapat ngelaban. Pia deh ko Aran bejako enggau bala sida segana sida ilap dia. Apu. Enti beketu salah kitai tu. Laban sida udah nemu pemayuh bala kita ke mansang kin. Au sema bala kita temu iya bisi ngelari kediri. Enda jugau Iban sigi digiga sida iya. Enda sehari tu pegila lusa sida iya ngiga enda entu nyamai kitai diau ditu. Laban endur tu endang sigi pansa jalai sida iya ti sida ngiga. Ukai nadai bekau kita nya bepantap ke utai. Da pia pia deh ko sida segana. Apu enda ga terunding ku te nya. Amat enda ga munyi ko dek nya unggal segana. Berunding kitai tu. Tu ke engka bala kitai udah bisi ditu magang. Nyadi. Anang kelalu nganti lama. Enggai ke endur tu ditemu Iban. Tang santi sida nitih kitu kitai tu dipansa orang. Pia deko sida ran. Nyadi kenu ko cherita nganti ke menua tiga hari endur sida berunding kini ketunga ka ngerari kediri. Laban kebuah baka nya enggai ke nya dipansa Iban. Iban enti ngiga nitih ke sida ke udah rari nya deh endang sigi mansa nya. Bekau ba bisi kia. Pia deka runding sida segana enta deh. Tang sida iya empai angkat agi berunding kini ke tunga ka ngerari kediri. Leka kitai sida nya ngiga tunga ka ngerari kediri. Diatu kenu ko cherita kitai nyau ngenang anak biak marang ke agi bisi tinggal siku dua. Au sida Bagin sida Uring sida Berubus kenu ko agi bisi tinggal nya siku dua meda marang nya udah rebah sida nya lalu. Nyurut nyu nyurut diri rari tang enda sertai enggau sida aran tadi. Sida aran tu dulu agi nya. Nyadi pengerari sida nya endang baka pemansang sida suba niti jalai nya. Kenu ko cherita terpajak sida terubah sida belanda amat ngelaju nya meh ninggal ke endur menua ke endur sida ke bepantap. Ngelaban sida udah sida ke ngelaban Dundang udah udah marang ke ngelaban Dundang sida lalu ninggal ke menua nya kenu ko niti jalai sida ke mansang suba. Kira menua tiga hari laju pejalai sida udah nya nyu ngasai kediri tulang nyu bisi berasai pedis. Kitai nyu ngeruman pia nyu berasai lelak berasai ikak dia meh sida iya mupuk bejalai lubah ba iya nadai agi utai ngachau nadai agi orang napat kitai deh ngagai kitai ti bisi nyu udah betemu kitai pia deh ko sida iya nyadi sida tu lalu bejalai ngelubah diri laban kira nadai orang. Nyadi leka kitai dulu bala sida marang ke ngerari kediri empai datai ba endur sida segana dian sida iya agi nyu bejalai lubah lubah enda baka runtu sida aran nya tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala sida dundang udah dundang ke bepantap ngelaban marang tadi udah marang nya ke rebah. Kenu ko nyadi. Bala sida ke bukai lalu pansut. Apu. Pia deh ko bala sida ke bukai amat pama laban dek igat dundang. Bendar kami ngelila ke dek ari tisi. Sangka te enda alah dek. Peda nyu lemi tulang nyu udah ga munsuh laban dek. Nyu rebah. Pia deh ko sida iya. Enda lebu ga. Kitai ngesah kitu. Enti baka nya. Ndai nama kita tak nadai da peda eh. Lebuh maya ke bepantap ngelaban bala munsuh deh. Tang ngesah pia meh kita nya ngelila ka aku aja. Pia deh ko dundang undi sida iya. Enggai nyadi enda. Laban kami meda munsuh nya nyudah nudok kediri enggai iya ke ngerari kediri ke teluk. Kami tu enggai mansa. Orang ke delaban deh nya enggai ke tawih iya ti kami tu kena tawih iya sigi enda pulai ke idup laban kami meda iya da pantap deh te enda ngingih nyadi pia mega iya ke mantap deh. Tang enti kami bukai tu kena bisi kami tu tembu dia nya kami tu enggai mansa nya nangi ke iya nya enti sema. Iya nya udah nyengala rebah peda deh munsuh empai rari lapa deh. Ka kami mansang pia ko bala sida bukai nyadi kenu ko cherita Dundang lalu bejako eh udah udah rebah meh nya nama utai deka nangi ke agi deh. Pia deh ko Dundang nyadi sida iya lalu berunding ah. Pia deh ko bala iya ke ari rumah lumpong deh. Iya ke agi idup ke ngerari kediri ngagai rumah garan suba. Titih ke kitai munsuh nya. Anang ngasuh sida tak mekang-mekang. Enggai ke sida nyu agi ila begiga kitai. Enti enda titih. Pia deh ko orang ke ari rumah lumpong. Kenu ko cherita nya tu iya ke munyi nya ingat kita sapa ajat nya. Ajat tu nya sigi pengasut balat enda tu ari suba kati kita nyebut nya jaku kita Iban eh. Batu api ajat nya suba. Mulut aja nyebut ka ngemai orang nitih. Enti bepantap din tu sida ke pantap rari meh iya. Iya nya meh agi idup mayuh. Ngemai bala sida rari. Nyadi sekali tu iya ngemai nitihka. Rugi enti enda titihka. Bala kami serumah mayuh amat udah rebah. Udah mati laban sida iya. Nyadi ka ditemu kitai ngambi ke tebalas pemati kami serumah ke udah mayuh amat laban sida. Pia deka aja ndai. Enti kita amat setuju ka nitih ke nya. Titih meh ulih kitai. Pia deka orang ke ari Rumah Garan laban anang ngelak sida nya idup. Kati deh unggal Igat pia deka sida nanya dundang kati nya titih kitai enda. Nyadi kenu ko cherita dundang tu tadi tak pemai kita aku. Enti kita enda puas ati titih ke. Pia deka dundang eh titih ka aja pia deka agan laban agan tu pan tegal ga agan tu deh endang siko ari orang ke selalu dibai dundang belama lama ti bisi maya mindah. Nyadi meda baka nya meda agan nyu kisik kisik dundang perlu ka enggau nitih nya. Nyadi nama deh sida lalu nitih kenu ko sida tiga buah rumah. Tang orang ke ba rumah lumpung nyu nadai mayuh tadi. Laban mayuh udah mati. Engka ke bisi enggau magang nitih. Nya ajat nya enggau menitih. Kenu ko cherita. Nyo nama deh sida tu laban ke pejalai nitih ke orang tak kasak ke amat. Pejalai laju. Nyu bisi menuju hari sida iya udah bejalai dia meh sida tu tadi lemai hari siti lalu begaga ke langkau kenu ko cherita. Nyadi sida tu begaga ke langkau endang baka orang lama tu nadai entu bangat ragak sida iya laban nangi ka tu nyu udah ngalih ngagai menua munsuh. Nya kebuah nyu nangi enggai ke munsuh nyu bisi begiga bisi ngasu buru tauka bisi ka nurun ngayau enggai ke nurun ninga sida iya. Nyadi sida iya tak enda entu bangat. Ragak amat udah ngalih ngagai menua munsuh. Nyadi nya pan dajar dundang ga enggai ke sida enda nemu pengawa ke baka nya dudi hari pia lusa udah ngilah ngagai udah kitai ngelebus ari menua kitai mas tama ngagai menua munsuh sigi enda tau ragak. Nya pesan dundang ngagai sida iya. Kenu ko nya nyadi sida bemalam dia. Iya melemai hari dia mendundang ngemai sida iya amat enda ragak meh tang maya ke ngiga pemakai bela bepechah nyumpit. Kenu ko cherita nyadi sida iya ke nyumpit nya meniga iko begulai nyadi ajat masing enggau ngalang dasuh begulai nyadi pia mega sida alut au sida kubai sida awat begulai ke meniga iko ke nya uhh nyadi sida mikau sida dana sida sagai kenu ko nya orang ke begulai dasuh bebagi deh. Nyadi dunang tu kediri aja nyumpit bepecah sida tu tadi. Laban enti dek begulai nadai meh enti peda dek dia siko ja nyu siko ke nyumpit iya. Kai ke nadai ke utai ulih enda chukup empa nya kebuah nya bepechah. Tak enda mukai mukai kenu ko cherita laban tu bela lemai hari nyumpit. Dia meh ajat masing enggau ngalang tadi. Sida tiga nya nyumpit peda sida tiga iya tak empeliau. Nyamai enda nya gemu pia deh ko uhh beliau nya tadi lalu titih titih ke sida tiga iya. Kepuas puas sida nitih dia meh sida tiga iya bisi ninga orang ke bepantap ke kayu. Kenu ko nyau jauh ari pangan diri tu tadi tu sida tiga iya aja ke pechah ke iya. Dia meh sida tiga tak lalu nyubuk. Subuk sida tiga. Kira sepemeda meh. Ari endur sida tiga ke nyubuk. Dia meh sida tiga iya kenu ko cherita. Tak tepeda ke orang nyau bisi belanjang semua orang ke peda sida iya. Mayuh orang nya. Apuh. Pia deka ajan salah tu. Kada enda munsuh ke ka ngayau ka kitai kin nya. Peda kita nyin. Pia deko ajat madah ngagai Masing enggau Ngalang tak merening medu iko nya. Peda amat mayuh bisi ngelima enam iko. Iya ke dipeda nya. Ni iya kena dipeda deh. Apuh kati ku enggau nya sumpit. Pia deh ku setiga. Kitai nyebut ka nyumpit nya da peda kitai nya udah lebih ari tubuh kitai. Da sumpit kitai nya legi kati ku orang bukai tang ngagai deh. Mati kitai tiga tu. Pia ku aja manah kitai mulai kediri ngagai langkau kitai kin madah ngagai dundang. Nemu dundang deh awak ka ngerunding nya anang anang nguji ka ngachau nya kitai. Pia deh ku aja. Kenu ko du sida iya lalu mulai ke empu ngagai langkau kedua sida ngetu te enda bulih sida tenyumpit. Empeliau ke titih sida peda ulih. Nyadi bala ke bukai tadi pulai lemai nya bela bulih magang lalu bidup ke api sida iya. Nyadi sida tiga nya tadi ajat masing enggau ngalang tak nadai utai debai ndai. Pia deko bala sida iya ke dia nanya empai ga sida tiga terlalu madah nama nadai jelu tunga ngagai kita tiga ke nyumbit tadi pia. Ih dini ka nadai pia deko aja beliau nya te titih kami tiga. Ni lapa deh enda sumpit enda ulih siga pia deko orang nanya ukai siga. Ku jaku ka nitih ke beliau nya. Sekali te ninga orang ke bisi bepantap ke utai. Te perening kami tiga. Peda tak baka enti enda salah peda mata sigi munsuh. Nemu nya orang ke ka nurun ngayau ngagai kitai nemu nya orang kini tang nya sigi munsuh dep peda nyau belanjang nyau betangkin kilang dep peda. Sida ke bepantap ke utai. Pia deh ko aja. Apu. Salah tu. Enti baka nya, tu endang sigi menua munsuh pia deka diundang. Uji enggau aku kin menua iko. Pia deka diundang ngabas iya. Kita ngintu utai ditu dulu. Pia deh ko diundang. Nyadi kenu ko cherita, diundang tu mimit nadai meh ngembuan ati takut. Lalu ka ngabas nya kin. Nyo nama deh. Meda baka nya, dia meh Dundang nanya sapa ka enggau iya. Sekali kenu ku cherita tak nadai orang bukai Agan lalu madah aku sigi enggau dek ku. Kih. Pia dek ko Agan tadi bejaku enggau Dundang. Enti dek ka enggau aku, enggau meh. Tanya bala ke bukai tadi kenu ku cherita bisi meh ke nyebut ka bala sida mikau au bisi ke nyebut enggai kedua iya ukai semua nyebut ka iya. Nyadi kenu ko laban nya debai Dundang Abas ngelila ke nya nemu nya munsuh ke ka mansang ngayau ngagai menua sida iya tau ke nya munsuh ke ka bejalai ke bukai tau ke munsuh ke rari ari udah ngalah ke rumah sida suba empai temu orang nya. Nyadi meda baka nya mikau enggau dana agan enggau nya nyu empat iko sida iya enggau dundang kin. Kenu ko ooh nama deh dundang ke bejalai kin terubah da bai dundang belubah nyubok tang udah dundang ninga kerus sida nya. Dundang lalu bejalai laju agan kenu ko cherita laban ke endang. Sigi amat tegal ga agan tu. Teleba debai dundang. Nyu bisi enda penegal tulang iya. Nyadi iya tu nitih ke dundang kenu ko nyo. Nyo sekali meh nyu semak munsuh nyu meda. Nyau dep peda munsuh. Dia meh dundang tu tadi tang suh pejalai ninggal ke agan. Tegal ga agan tai iya enda titih ke dundang enti dundang udah. Ngasak pejalai amat. Kenu ko. Nyadi agan tu laban ati iya berani enggai tinggal. Iya pun suah pejalai ngasak amat ga. Nya nyadi mikau enggau dana sigi tinggal ari seduai iya. Agan tu tadi enda eh titih ke dundang. Nya mih terap tingkap metudah iya nitih ke empa pemenal ka enggau dundang ngagai munsuh. Kenu ko cherita tak nadai kerus dundang iya pejalai laju tu. Tang enda berasai dundang lalu terengkah ba munsuh din. Dia mendundang lalu ngusai ke munsuh iya ke dipeda ne tadi. Enda mayuh munsuh nya. Lebuh maya Agan ke datai dia bisi tinggal dua iko kenu ko bisi ngenam iko munsuh empat iko udah rebah laban dundang. Nyadi dua iko nya tadi. Angka benung ka ngelaban dundang kini. Laban iya enda meda. Agan ke bisi datai tet lamai ka agan enggau sangkuh ari belakang peda udah siko nya tungkam. Huh? Nyadi meda siku nya tungkam siku nya enda nemu ka lari kini. Betul ne tak lari ngagai agan ke. Sangkuh agan udah lekat ba siku nyin tersintak agan ilang. Angka baik lari ku kumbai laban dundang kini tak lari enda menuku enda temu kini ketunga ka ngelari kediri. Telari menuju agan betul enda tedemal ke agan dia. Nya tai ba kampung nya main ngelaban nya. Tak besilat ngena kayu mimit aja tedembal ke udah dua iko dengah agan dia. Kenu ko nyadi empat iko dengah dundang. Nyo nama de udah nya lalu dipumpung seduai pala empat pumpung dundang dua pumpung agan. Nyadi udah nya dipumpung seduai seduai lalu nikal nadai agi orang dipeda. Enda nemu musuh ka kini ka kini enta deh. Tang nadai agi ke engka. Iya ke dipeda enam iko dia nyudam iya. Nyadi udah nya dipumpung seduai lalu ka nikal ngagai pulai ngagai endur sida iya ke nganti din tadi. Nya baru Mikau enggau Dana datai dia enda ampit. Meda bepantap penda pama utai ditinggal ka agan enggau Dundang tu. Nyadi Dundang megai empat igi. Agan megai dua igi. Apu. Pia deh ko Mikau enggau Dana. Amat pama seduai menyadi tu. Pia deh ko kira menyadi meh dua iko nya. Laban sebau tu menyadi apai Dundang deh. Enda kira menyadi nya betungau sekali nya. Kenu ko. Lalu empai datai kami tu ba munsuh. Munsuh nyudah temu laban seduai antu seduai tu. Pia deh ko. Mikau enggau Dana bejaku enggau seduai ne tadi. Uhh. Nadai utai digalau ga. Pia deh ko Agan. Kada ke nyamai. Lalu temu ke meh. Iya enti berat asai iya. Nyu pedih ke kitai ngelaban iya. Nyadi tu iya lantang anang ngalau-ngalau iya enda alah kitai nyu ribat ngapa ti kitai ngalau iya. Enda tau demain utai tu laban iya nemu medih. Pia deh ko Agan teh deh. Pama iya muntang lalu mal ku meh. Nyadi kenu ko cherita dia meh sida iya tadi. Lalu pulai baru sida empat ngagai endur bala sida ke nganti ba endur pengetu tadi. Datai sida din dia meh sida empat ne lalu ngengkahka pala ngimbai sida ngidup api din. Nyu tekenyit sida ngidup api kumbai tak jelu ke tikau nemu tak pala ulih sida nyendam igi empat. Bai Dundang dua debai Agan. Kenu ko cherita nya meh sida iya amat pama. Sapa ke bedengah nya deh. Pia deh ko sida ke nganti din kenu ko nyadi ajat penanya ku nya deh. Eh pama iya kitai megai kitai meh bedengah pia deh ko Agan Dundang tu enda enggau nyaut. Nya baru sida iya sepe. Enda nemu nya munsuh ke rari ari ngalah ke rumah kita suba. Enda nemu nya orang ke baru mansang ka ngayau. Ka ka enti nya ka ngayau engka nya ngaga kayau anak enda mayuh. Pia deh ko nyadi rumau meh kayau sida iya enti nya orang ka ngayau. Pia deh ko Agan te nemu agi nyadi rundang sigi enda enda bejako udah ngengkah ke nya dia. Kenu ko cherita nya, nya gaga amat sida iya meda utai nya nya udah ditemu ke Agan enggau Dundang empai datai ba endur ka ngayau. Kenu ko cherita nya nyadi pala nya udah enam igi dia. Sida tu agi ka bejalai Dundang enggau Agan. Lalu ngaga ke utai endo engkah pala nya dia manah gaga seduai ringka seduai manah enggai nya dempa jelu. Laban pala nya sigi enda debai mansang ngagai menua munsuh kin deringka seduai manah nemu kitai ngeringka gaga baka simpai genua nya deh simpai baka nya ngena ui ui anak nya. Lalu tinggal ke dia nya endur sida bejalai hari siti kenu ko. Nyadi senang ati sida tak dua iko bisi udah nyengala da peda. Manuk sabung kitai tu. Nyau bisi sapit ga diundang ke sekali tu pia deka sida iya ngelama tu agan tu semina dipeda tegal kering rangkap nya aja empai mutus ati baka ke sekali tu. Nyadi sekali tu iya nyudah nampak kediri nyu majak kediri nyu ngemerani kediri laban bisi orang ke dikarap diundang. Ingat kita, Agan tu nadai tulung nama-nama tu enda baka Dundang. Dundang bisi tulung Bujang Belang Pinggang. Nyadi Agan tu berani ati iya empu aja. Tang ngumba laban rangkal ke tegal. Nyadi iya nya tadi pama Dundang angkat, iya enda sigi angkat. Laban enti ngereja utai derumah bambi ke kayu nama nugal nebang semua endang nitih ke Dundang. Nya utai ke dikingat ke iya. Nyu ka baka ngansah diri Agan tu. Nyadi iya dipeda ari nembiak ke bukai nyulut iya laban iya endang nitih ke Dundang belama-lama. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke bemalam ba endur nya ka mindah baru hari siti ngiga bekau munsuh ke ngelari kediri udah ke ngelaban sida suba. Agi digiga sida tu agi pajak taja pa udah bulih pala enam igi nya agi dipajak sida iya. Kenu ko nya ooh nama deh diatu kitai nyau ngenang bala sida marang ke rari tadi. Ukai marang tu marang udah mati bala iya. Mayuh ga sida nya ke lari. Kenu ko taja pemayuh laba bala sida tu suba sigi mayuh. Nyadi sida iya ke enam iko kenu ko cherita iya ke udah mati nya tadi endang sigi bisi ngenudi kediri maya nya. Enda nemu nama pengawa sida iya ngenudi kediri dia. Angka sida iya ka. Begaga ke utai ke dikena sida iya meh lebuh maya ke mulai kediri nemu nya ka bepalu ke sirat dia meda tekalung mayuh. Tang dua iko bala sida iya nya tadi mupuk bejalai dulu enggai rindang enggau sida ke enam iko nya. Pia deh ko laban ngerumban datai ba menua sida segana din ba rumah sida segana. Pia deh ko nya. Enti udah datai dia nyamai ngendiau kediri tak sida empat iko sida enam iko nya tadi tinggal dudi laban nadai utai da bai deh taja pa sida iya udah mujul kenu ko ngalah ke rumah sida lumpong suba deh bisi pala enti nitih ke da bai sida iya suba tang laban sida ke nyu dalah ke dundang. Nadai utai da bai sida iya. Dundang nyu datai suba. Enti enda dundang nya datai da bai sida magang pala nya. Angka nya sida ngerari kediri. Nyadi sida ke dua iko ke pulai dulu enti tadi iya menyudah datai ba rumah sida segana dian deh. Peda sida iya bala sida aran, sida upung, sida janggak. Mayuh sida barin kubau enggau ampik. Tak bisi mega magang. Apu. Dulu gi ke kita datai ditu. Pia deh ko berubus enggau bagin kenu ko cherita. Ih. Enggai nyadi enda dulu. Tak belanda ngelari kediri. Sepi utai enda alah. Pia deh ko sida aran nya tadi. Enda nemu ngetan kediri. Pama utai nyu berat sepe sigi mupuk meh. Pia deh ko nya baka nya meh kami. Kami tubuh lapan iko bela ngerari kediri magang meda marang nya ke udah rebah enda alah tan ke nya. Ti sema marang nya tak mujur ngelaban munsuh ke dudi nya angkat magang kami tu. Agi bisi meda bala munsuh ke duduk dia ne ba iya ke datai. Tang meda sida enda angkat enda kami. Enggai ga tumbuh tu mungkal sida kin. Enggai ke sida nya nyu kering tegal baka nya magang agi. Mati ga laban iya. Tang enti sida iya angkat nalah kena ga satup meh. Pia deka sida berubus kami ngelari kediri. Nya sida ke enam iko nya. Engka ka malu tekalung kesirat kini dudi nyadi kam dua iya tu. Kam dua bagin tu tak. Dulu enggai kiruh enggau sida nadai entu beguna kesirat mayuh agi mayuh derumah din. Pia deh ko berubus enggau bagin ke bejako. Kenu ko nya nyadi ditu nganti nganti penatai sida enam iko. Pia deh ko nya enti datai nadai datai. Nyau menua meniga hari berubus enggau bagin nganti bala sida iya ke enam iko tadi. Iya ke dudi. Mayuh diri nyu lapan ga sida ke ngerari ke diri tadi bala marang nya. Nya laban bala sida nyu bepuluh-puluh deh. Bapa ku udah rebah din. Sida ke marang bala marang ka lapan iko ja lari tang bala sida aran nya tak siko nadai betinggal lari magang-magang. Kenu ko nya. Nyo nama deh nyu 4-5 hari dante nadai ga datai. Apu. Nama tu. Tang ngelama kediri sida tu. Pia deh ko berubus bela seretai ga nyin. Enda patut sida tu bisi ka ngiga ke bukai deh. Ngiga dengah tau pengayau ke bukai. Pia deh ko berubus nama tu tak nadai datai nyu semak seminggu udah tak nadai meda sida nya pulai. Bisi pengawa sida enam tu. Pia deh ko berubus nyadi kenu ko cherita enti begetu nadai ngachau. Nyadi kami tu mupuk mulai kediri ngagai menua kami empu pia deh ko berubus. Bejako enggau sida aran. Ti sema bala sida uring bisi mansa ila. Padah sida iya kami dua bagin tu udah mupuk mulai kediri. Nyadi sida iya asun nitih dudi aja enda lah enti tu udah berapa hari nganti ditu. Sida agi sigi mansa tu enti pulai pia deh ko berubus enggau bagin. Au ila meh madah sida iya ti sida bisi mansa tu. Pia deh ko bala sida aran dia nya. Nyadi mupuk berubus enggau bagin tu tadi ari sida aran nya. Nyadi sida tu mupuk berubus enggau bagin mupuk ari rumah sida aran jam kitai pemupuk ninggal ke kitai. Nyadi peninga au cherita Dundang ba tusun ke 28 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 29 dinga kitai baru uhh pegila nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe like and share au ngambika sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita ditu. Nyadi ba tusun tu uhh sida Dundang tu bedau pulai ba udah sida iya ke ngalahka munsuh betemu sida ba rantau jalai laban sida tu endang sigi agi ka ngiga munsuh bedau pulai ke menua sida agi nurun ngayau. Nyadi bekeni ku sida ti ila betemu enda enggau bala sida aran iya ke agi tinggal ba rumah sementara sida segana dia. Tau ke sida iya tu terus nitih ke bunsu enggau bagin iya ke dulu mulai kediri ari nya. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga.